Baik, selamat kembali ke YouTube channel kita. Kali ini saya nak share beberapa tips sebab last week actually company kami Kegol ada buat satu training yang mana saya sendiri yang jadi trainer untuk staff-staff kami, our colleagues, untuk overcome shyness, malu. Biasa kita orang tech consultant, we are tech consultant, data scientists, data engineers and whatnot, and at some point we have to also berdepan dengan klien, dengan partners Microsoft and whatnot. Tapi sebab because of these people, ramai juga, termasuk saya juga dululah, kita ada rasa macam malu, we shy, kita macam kita ada something beneficial, kita nak initiate conversation tapi kita malu, right? So dalam video kali ini saya nak share beberapa tips bagaimana setiap orang yang hebat-hebat di luar sana itu, anda boleh overcome the shyness, unnecessary shyness. Malu itu penting, tapi kita kena letak malu itu di tempat yang sepatutnya. Okay, baik, jom kita akan mulakan dengan tips yang pertama. Tips pertama adalah kita kena alihkan fokus perbualan itu ataupun that engagement bukan pada diri kita, tapi pada diri kita punya rakan ataupun orang yang kita sedang bercakap with, right? Biasanya kita malu sebab kita letak fokus kita tu dekat diri kita. Kita malu dan kita takut, kita risau orang akan cakap pasal kita tentang apa mamak ni, dia cakap pasal apa. Jika kita tak confident, kita rasa macam we got nothing to share with, nothing beneficial to share with. So fokus, ini orang panggil spotlight effect. So kalau ada spotlight dekat atas pentas contoh, kalau boleh anda alihkan that spotlight itu, instead of to yourself, anda alihkan kepada konten, kepada isi kandungan yang anda nak sampaikan itu, dan kepada anda punya audience. Itu memang sangat-sangat berkesan. Saya pun suka. Saya ingat lagi saya pun nervous masa saya dijemput untuk bagi motivational speech kepada para pelajar JPA dekat depan audience dalam 3,000 audience macam tu dalam dewan yang besar dekat UKM hari itu. Dan alhamdulillah disebabkan saya letak fokus saya kepada konten ataupun value ataupun cerita yang saya nak sampaikan kepada adik-adik JPA itu, alhamdulillah sesi itu berjaya dan saya dapat banyak feedback yang bagus dekat LinkedIn dan sebagainya. Kata Dr. Nazri, terima kasih banyak kerana your energy was different. They were so inspired to belajar dengan lebih baik dan sebagainya. So that moment saya dapat atasi kemaluan itu dan sampaikan message dengan baik, alhamdulillah. So saya harap anda fokus kepada anda punya engagement itu bukan pada diri anda sendiri, tapi konten dan anda punya audience. Okay, itu penting sangat. Okay, itu tips yang pertama. Baik, untuk tips yang kedua untuk anda overcome shyness dekat tempat kerja sebagai contoh, anda kena tahu skill macam mana nak carry conversation. Ini carry conversation penting juga, bukan dalam tempat kerja saja, dalam anda punya keluarga, dalam anda punya dating life juga, right? Kadang-kadang kita ada dull moment macam krik-krik, tak dapat nak carry conversation. Kenapa? Sebab kita tak tahu how to carry conversation. Biasanya kadang-kadang kita fokus kita punya perbualan itu dekat diri kita saja, cerita kita je tentang apa yang bagus tentang kita dan sebagainya. Tapi sebenarnya conversation is all about two parties dan ada third party, which is the content itself. So bila anda borak sebagai contoh, anda tanyalah soalan, anda facilitate the session, bila anda share something, lepas tu anda tanya balik pendapat dia. Sebagai contoh, anda share tentang, aku pergi Genting Highland hari tu, best gila, aku suka dia punya theme park dan sebagainya. Tapi aku rasa macam, hang on a minute, dekat nature kawasan Genting Highland tu ada banyak pula kawasan hutan di Tara. So what do you think? Contoh nama dia John ke kan, right? So bila kita tanya that question to that very person, conversation, perbualan itu akan terus berlangsung. That's how you carry conversation. Dan sebenarnya untuk carry conversation itu satu, tapi untuk kita start, it's a bit tricky. Untuk kita initiate conversation, untuk kita overcome shyness, biasanya cadangan saya, kita start dengan common ground. Kita start dengan topik-topik yang lebih kurang semua orang tahu. Sebagai contoh tentang cuaca, tentang hari raya, tentang Chinese New Year is coming, so what you gonna do, any holidays plan, ataupun tentang news dan sebagainya. So tanya common ground dulu. Tentang cuaca dulu, saya kat UK start dengan how's the weather, how's your weekend, right? So kita start dengan benda-benda yang something quite chilly, and that would somewhat help us to chill a bit, loosen a bit, tak terlalu stress untuk kita start conversation, initiate conversation, cari common ground. Benda tu akan membantu anda build the bridge dan baru kita start kita punya conversation, dan insyaAllah kita akan dapat overcome kita punya shyness, right? Penting untuk mereka-mereka yang nak naik pangkat, right? Sebagai contoh nak jadi manager and director, kalau anda still ada rasa this kemaluan yang tak bertempat ini, anda susah nak naik pangkat, trust me. So that shyness, overcome shyness and build up your confidence, itu akan memberi satu impact yang sangat besar ke dalam anda punya kerjaya, trust me. Okay, satu lagi yang saya rasa saya tak faham kenapa orang kata bila kita
berborak dengan someone, kita tengok dekat dahi lah, imagine the naked dan sebagainya. To me, that's okay, but it's quite shallow and surface. Kalau yang terbaik adalah apabila anda communicate dengan orang tersebut, right, cuba anda lihat mata mereka, tapi dalam hati anda cuba tanam perasaan sayang on the human level, bukan romantic level. Romantic level ni bahaya sikit. Kita on human level, contoh aku sayang dekat this girl ataupun this guy, tak kisahlah ya. Sayang sebab kita sama-sama manusia, masing-masing kita nak perlukan kebahagiaan dalam kehidupan. Apabila anda melihat mata mereka dengan kacamata hati, kaca hati yang sebegitu rupa, insya-Allah anda punya shyness itu akan hilang secara sendirinya. Anda sayang mereka, alright, sayang mereka dengan kaca mata hati. On human level, insyaAllah akan memberi satu impact yang besar. On eyes to eyes, hati ke hati, akan membantu anda kawal anda punya shyness. Alright. Tips seterusnya adalah mission. Bila kita start conversation, kita buat presentation dan sebagainya, sebenarnya kita punya misi adalah untuk kita make them feel good about themselves. Untuk kita bagi mereka rasa bahagia dan dorang rasa dorang lebih bagus pada diri kita. Ini saya ingat lagi pada Prof Muhaya, banyak juga dia share dalam dia punya motivational session. Dia share bila kita jumpa orang, kalau boleh jangan sibuk cakap pasal diri kita saja. Right, kita kena pastikan orang yang kita berjumpa itu dia rasa great lepas dia jumpa kita. So itu alhamdulillah saya pun dah start practice, dan apabila orang jumpa dengan saya dan saya rasa macam Nazria humble, dia rasa lebih seronok, rasa lebih inspired bila jumpa dengan saya rasa macam alhamdulillah mission kita berkesan untuk kita make them feel proud of themselves, not of ours, not of us. Okay, itu penting sangat. Mission kita adalah pastikan mereka bangga dengan diri mereka. Tips seterusnya adalah untuk kita kawal kita punya kemaluan yang ini adalah dengan be present. Ya, kita tengok dekat mata dia, tutup phone kita, jangan banyak distraction. Okey, ini pun satu tips yang saya nak share dengan anda. Kalau anda pergi makan mana-mana, anda jumpa orang kan, kalau boleh anda cari satu meja yang mana anda dapat satu seat anda yang mana anda dapat kurangkan distraction. Sebagai contoh, kalau saya nak duduk dengan orang yang baru, ya, instead of saya pilih kerusi yang dia menghadap orang lain lalu lalang dan sebagainya dekat belakang saya tak nak dia distracted. So apa yang saya buat, tukar. Saya biarkan dia duduk yang menghadap dinding sebagai contoh, dan dia punya fokus hanya kepada saya dan saya punya conversation. Okay, itu penting. Itu penting untuk kita start build the bridge. Bila kita dah okay, kita dah connected, baru kita buat setting yang relax sikit, yang fair dengan kedua-dua belah pihak. Okay, itu satu tips yang berguna juga lah kalau anda pergi date sebagai contoh je, dan anda rasa macam oh my goodness, kenapa this girl, kenapa this guy distracted, padahal anda pilih satu tempat yang menyebabkan dia automatically ataupun indirectly distracted, ya, terkacau dia punya fokus. So cari, be wise, be proactive untuk cari tempat yang dapat menjadikan anda dan dia sebagai anda punya fokus. Itu penting. Dan tips seterusnya untuk kita overcome shyness, tak kisahlah dekat tempat kerja ataupun bila kita jumpa orang dan sebagainya, adalah apabila kita tinggalkan dia kalau boleh. Kalau yang kalau same gender dan sebagainya, anda boleh shake hand, firm shake hand. Kalau dapat anda dah establish heart to heart connection, give him a hug, give her a hug. Peluk dan cakap okay, we keep in touch, dan all the best. If you need anything, just let me know, something like that. So to show them that we care. So that kind of language and we care, kita kisah, kita ambil berat tentang mereka, itu menunjukkan kita dah bukan saja overcome kita punya shyness, kemaluan kita itu, tapi kita dah sampai satu level kita sangat confident, dan kita bukan saja confident, tapi kita dah sampai level kita sayang dekat orang itu. Sampai level yang kita sayang pada orang itu on the human level, bukan romantic level. Itu satu level yang tinggi. So tahniah kalau anda dapat capai that level. InsyaAllah anda punya journey moving forward untuk menjadi orang yang hebat, ya, dalam kerjaya anda, dalam dunia, dalam kehidupan anda akan terus cemerlang dan gemilang. Sekiranya anda belajar something dari video kali ini, saya appreciate sangat kalau anda dapat tekan button like dan tolong subscribe kepada channel saya, kerana saya tahu ramai yang belum subscribe lagi. Please subscribe sebagai sokongan kepada tim kami untuk buat banyak lagi video-video yang bermanfaat untuk diri kita semua dan kepada next generation yang akan datang. Kita jumpa dalam video yang akan datang. Assalamualaikum dan jumpa lagi. Bye-bye.